tere hommikust. Roland, nüüd ma sain sulle eriloa. Ehk siis me võime, sa pääsed sisse. Nii. Ainult selle alusel, et filmid ainult meie autot ja meie asju. Tere hommikust, paar tundi maganud, 4:30 lõpetasin video monteerimise, subtiitrid ka veel muidugi mingi hetk päeva jooksul saab tehtud ja aga praegu me oleme tehnilises ja poisid, nagu näete, lähevad siin, viivad riided kontrolli, ilmselgelt vaadatakse need üle, et kõik oleks korras. Noh, näe, igal asjal on oma lahendus, midagi filmida ei tohi, vaadake lakke. Ehk siis selliselt on garanteeritud, et mitte midagi muud peale ei jää, aga võib-olla saame siin küsimusi küsida või noh, kuulame, vaatame. Tahaks jubedalt teada küll, et mispärast neid turbo siin ette siis näiteks ei saa siit tehnilisest kätte, et see tundub nii loogiline paik olevat, aga ma samas arvan, et ju siin mingisugune loogiline põhjendus on, aga kas ma selle teada saan, ei tea täpselt, aga no vaatame. Ma tunnen jube ebamugavalt mõnes mõttes siin, ma ei tea, 700 ratast siin kuskil muude all, siin on mesilasi nii palju ümber, autode ümber töötamas, et ei tea, iga hetk võib keegi külje pealt tulla öelda, et tõmba jeetsit, aga vast ei tule. Mis nüüd saab? Paneme siia varuturbole ka plommi peale. Ahaa, seda tehakse siin, jah? Seda tehakse siin, jah. Okay, ja mis nad siin selle kompressoriga korravad, ei tea? Minu arust on see blow-off klapil, jah, mingi homologeeritud R5-tel nii. Okei, mitte kõigil on, jah? Jaa, mitte kõigil, jah. Et nendelt uutelt jarristelt keereti need asjad maha. Nüüd nad klõpsutavad neid siin. Päris äge näeb välja see jaris on ikka. Uus värk, jah? Uus värk, jah. Ma julgelt kõnniks mööda sealt. No, ma arvan, me tahaks järgmine aasta veel siia tulla, sest ega... Järrisega? No, miks mitte? Ei noh, püüame häid suhteid hoida, et ega pärast võib-olla keegi tuleb ütlema, et me niigi oleme siin palju õigusi saanud, mida kõikidel teistel üldse ei olegi nii. Siia ei olegi ükski meedia, mis enne sisse saanud. So it's 34, yeah. Turns out. Here. So it's 1 millimeter, that's 4 millimeter, too much here. It should be here. The 3 millimeter area. I understand. Yeah, should be here. Otherwise it's okay, but it's just... Sorry that we cannot seal. No ega kõik ei peagi lihtne olema. No võiks, aga milleks selles mõttes, et me oleme ikkagi nii kaugel Soomes ja ikka võiks olla mingi selline asi tulla ette, nagu seda on, et turbo mingisuguse kõri kaugus korpusest on 4 millimeetrit üle. Toredad uudised või? Ei ole, jälle masendavad uudised Soomemaalt. Turbo käis hoolduses ja... Jälle mingisugused reeglimuutused vahepeal siis toimunud? Ei ole ja reeglimuutused vahepeal toimunud, vaid midagi on seal teistmoodi nüüd tehtud. Et eelmine aasta oli see turbo peal ja mõõdeti ja sobis ja nii-öelda see on varuturbo. Et eelmine aasta sõitsime me selle sama turboga seda sama rallit. Ja nüüd on kuskilt mingi 4 millimeetrit juurde tulnud. Tõesti ma ei tea. Et igatahes varu turboplommi peale ei saa.
nüüd on tulnud see torm vaikselt meil kohale, aga see ei ole väga oluline. Oluline on praegu see, et meil see Subaru plikakene läheb nüüd siin kaalu peale, saab näha, kas on palju pannkooke söönud üle talve või ei ole. Eelmine aasta saime kaalust ilusti läbi, oli ülihea seis, numbrid me ei öelnud ja arvate õigesti, seda numbrit me ei ütle ilmselt välja ka pärast. Nii, kaal teada. Lõikan selle siit välja või õigemini lõikasin juba, et keegi ei kuuleks siin midagi. Aga kaalumine tehtud ja kõik poisid ja suured ja väiksed lükkavad meil nüüd siin siis auto välja ära. Minu selja tagant nähtava tuisu pealt peab ütlema, et varsti vabaneb tiimis see vihmavarju tüdruku koht. Et keegi peab tulema kaamera peal hoidma seda, et muidu saab siin kõik märjaks. Brüssel reporter Kivitäre siin. Teil on käed-jalad veel täis mõned? Oh jah, ühes kohas lõpetad, teises alused. Jah. Et meie nagu hädad ei saa otsa, et valmistume küll ja teeme ja võtsime ju kaasa neid ja no tänu sellele meil üldse ongi siin see telk meil alles. Jah, tänu sellele on, et no, see torm ja tuul, mis söösel hakkas ja mis praegu on, et noh, jah, see on ikka hull. Päris minema ei lendame, aga natuke kõver ja katki, et eks me püüame ta siia maagi kinni saada. Lükka! Jah. No, seda keskmist peab liiguma. No aga me peame ju paika saama, mis sa jätate sinna vittu keset platsime? Sa pead paika tagasi tõstma selle, siis panema peale ja hakkama ümberringi sättima jälle. Saime, või tundub, et poisid on saanud siis vahepeal telgi ilusasti siin kinni, et mina kirjutasin vahepeal pressiteate valmis jälle uue järgmise. Suur tänu Eesti Autospordi Liidule, kes meie tegemisi jagab. Ja muidugi ka üleskutse kõikidele teistele, kes meid jälgivad, et kui tüli ei tee, palun jagage, jõuame sedaviisi nagu kaugemale ja mine tea, äkki on võimalus leida ka veel rohkem toetajaid kui praegused, kes meil siin Soome poolt on, Rengaskirpis ja CarHelp ja Eesti poole pealt sirrent.ee ja et need on väga-väga väärtuslikud meile ja ilmselgelt kallis hobi on ja noh, kui siin mõni telk või veel hullem auto kuskilt pidi katki peaks minema, et ilmselgelt kulud järjest tõusevad. Seega jätkame siis oma ralliseiklusi nüüd juba varsti siis ka sooja boksiga. Vaatasin, meie klassis on siis tegelikult samad vanad võitlejad, kes ka tegelikult eelmine aasta oli, üks on lisaks ainult siis, et kokku meie klassis 4, aga kokku üle 100 pilli siis põhimõtteliselt. 124 kokku ja meie klassis 4 sõitjat, 2 või ütleme 3 koos Allariga, siis tuttavad eelmisest aastast, üks soomlane ka siis vanema Subaruga siin konkurentsis pakub. Me julgeme panna praegu käima vaatajate seas näiteks ennustusmängu, mis positsioonile me üldarvestuses jõuame. No jah, esmatähtis, et kõik kestaks, auto lõpuni kestaks, mehed lõpuni kestaks. Ega ei saa Allari kohta ja Allari kaardi kohta midagi halba öelda, et kui nad tempo kätte saavad, siis eelmine aasta 5 katsevõitu oma klassis, et noh, leedukid kindlasti kiiremad, aga vaatame. Kaarel, me oleme siin päris kaua täna oodanud ja peale 5 tundi boksi taas üles sättimist
on meil justkui Nõiamäel väga ilus teid, aga kuidas teil? No meil on ka üsna sarnane tunne on, et kui me siin oleme hästi enesekindlalt rääkinud, et kõik on väga lihtne, siis täna tuletas vanajumal ja ilmataht meelde, et nii lihtne see ei ole. Et tõi korraliku lumesaju ja siis otsustasime, et me ikkagi kontrollime esimese päeva legendi üle ja sealne lumeolu oli siuke 15-20 senti ja mõned autojäljed, et see oli paras uisutamine, et Allarile väga hea välja. SS16 vaja uuesti ja parem, 1+180 kraadi. SS16 on selles mõttes halb katse, et seal on pikk ülesõit, see tähendab kuskil ühe ringi pikkuseks tund 2 korda seda, otsustasime, et kuna me seal allpool oleme, et siis võiks vaadata 3., 7. katse üle ja kui me need olime ära teinud, siis mõtlesime, kas me jõuame 4. ka või mitte. Kuna see oli kõige esimene katse, siis tuleb jõuda ja pingisime ja loodame, et nüüd shakedownis ei tule ühtegi nagu tagasilööki. Saame seal viperusteta läbi siin veel viimased mingid sättimised, et ühesõnaga võiks tulla no jaa, vaatame siis, igatahes auto on valmis ja lähevad siin vanad kasutajad piigid alla selle hiitami ja jõuate sealt segasumlusest ka läbi ja siis räägime juba pikemalt. Absoluutselt. jah, normaalsel ajal magama. Siin mõni hakkab pärast tegema midagi. Rääkides siis tõmbame praegu sinuga siit otsa kokku, ma vaatan, mis Allar räägib ja hea mõte, ma lähen vaatan, mis Allar räägib.
Allar. hallo. jälle sina. jälle mina, jah. vaatame kella, kell on 11, sooviks magama minna. on jah. No aga ei saa, sellepärast et meil on kokku kirjutatud või noh, õigemini teil on Kaarliga kirjutatud siis 1600 kilomeetrit kokku, et kas siin on ka mingi õppetund versus eelmise aastaga? Suur õppetund on selles suhtes, et eelmine aasta esmaspäeval tegime testi ja peale 4 või kell 4 lõppes test ja siis kohe läksime lahmima. Kirjutasime vist õhtul või öösel kella 10-ni. Kas sealt tuligi siis see katse, mis sa siin vahepeal videos mainisid, et läksite alt nagu selle kõige pikema katse kirjutamisega? Jah, see kõige pikem katse oli tegelikult teine katse, nii-öelda, mis me eelmine aasta kirjutasime. See oli tegelikult ainus katse, mis kattub poolenisti eelmise aastaga. Ja jah, sealt ta nagu eelmine aasta meil nihu jooksis. No aga muud moodi neid kogemusi ei saa, kui asju läbi tehes. Ei täpselt, tark ei torma sai tähenduse. Nii on, lolli lärma ka vahepeal. Oli ikka lärma. Aga kuule, täna sai veel siis seismise aega, tähendab teil ei olnud üldse, et me möllasime seal autoga tehnilises käia, sa seda turbolugu tead? Põgusalt. Parem kui ma ei tea, vaata lihtsam sõita. Okei, teeme nii, et sa ei tea, vaatad pärast videost järgi. Kunagi. Aasta pärast. Just, aga tehnilises sai nagu käidud, teie samal ajal siis kirjutasite ja siis ei olnud üldse seismise pausi, kui te servisesse jõudsite, kui me 5 tundi möllasime boksi parandada. Ja siis kohe uuesti shakedownile. Ja 8-st hommikul minema, mingi 4-5-ni kirjutasime, siis kohe nii-öelda servisesse, autovahetus, shakedowni peale, 2 ringi ja siis lõpetasime ära. Läksite peale vana rehviga ilmselgelt? Jah, ega kolmandat polekski saanud teha, sest rehv oli nii läbi. No ja rada oli ilmselgelt väga hull juba täies kruus, eks ju, seal väljas. Sädemeid lendas. Et ei imesta, see tuli muidugi ka, noh, mitte nüüd ainult meie kahekordsetest maailmameistrist ja Evansist, kes seal, ma ei tea, võib-olla praeguseni äkki testivad, sest et kui meie ära tulime kuskil, mis oli 8:30 paiku, läksid mehed tankima, et ju siis peale uuesti võib-olla mindi. Ja oli päris palju täna ikkagi seda sõitmist, et muidu ei ole nagu näinud selliseid shakedowni läbimisi nagu nii paljuseid korduseid. Ei tea jah, ikka metsikult anti. Ja mis ikka öelda, kõrvalt vaatajana ja kui ma neid onboard'e asju olen vaatanud, siis proua Valli on ikkagi kõva, et saite ise ka testida. Ja tegelikult täna tuli korralik lumi maha, et see oli päris mõnus ja seal üleval mäletagi, mis katse see oli, mida me kirjutasime, 10 äkki või, seal oli ikka täiesti lükkamata. Kuule, eelmine aasta oli ka suur teema see, et kui vahepeal tuli tuisku, siis mis nüüd meil homme peaks tulema esimene rallipäev selge ilmaga, aga teiseks rallipäevaks lubatakse umbes samasugust tuisku, ma saan aru, mis meil täna hommikul on võib-olla hullemat isegi. Jah, sõita on raske tegelikult, aga mida ma arvan, et rehvile mõjub paremini, sest eile oli täiesti selge päev ja isegi tavarehviga sõideti korralik rööbas sisse, kruus oli väljas ja täna, kui me läksime, siis kerge -1, et trampis kõik augud täis jälle, tegelikult eelmine aasta oli täpselt sama. No vaatame, kohe päeva alguses on ju peale esimesi katseid regroup ka, et ma arvan, et peale seda saab nagu selgema pildi, et mis järjestused või noh, palju meie järgmistel katsetel autosid ees on, et esimesed katsed pikalt tuleb ikkagi üle lihtsalt elada. Muidugi, kõik tuleb üle elada, aga siin muud ei olegi. Nii ei ole, hoiame siis ikka peal ja hoidke teie ka, palun meie tegemistel silma peal ja palun jagage seda ka oma sõpradele, kui teile see meeldib, kommenteerimine on loomulikult lubatud. Nii et ma lasen nüüd siis Allari magama ära ja lähen ise viskan selle lühikese väikese jutu ka siia meie video lõppu ja uue rallipäeva kokkuvõttega saate teie tutvuda, ma loodan, et laupäeval juba. Nii et nägemiseni. Midagi ikka saab. Praegu ma arvan, see läheb one stop ja